may tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Jakmatan mabirukan ti may sagab yun, bakit? Ay nawaw, amang ano di mo nga miniinyawid. Jak nga rod malagip eh. Kahit anya nga ro ti aramatak itangay. Kasano ang matulungan ka iti trabaho mi di garden no o matigabyon nga aramatak. Ang mga nadagab yun ni tatang ijay. Adda angam anyat orasan. Anong samlatan na dagasan, bakit? Tapno malpas kumaatago si trabaho. Tunggal adda magatang akagawaan. Kanayon ang mapukpukaw. Namisplis lang siguro, bakit? Agpakitan to ka di day jagab yun. No ita, bumulod ka pa ilaan kan tatang. Tapno adda ramatan. Tapno matulungan na. Umuna ka nga ro doon ijay garden. Awitam ti meriendata. Areglado, bakit? Sige, agdiretso kan tumot ijay ah. Di ka man makiistorya kin kumarin mo uli. Sa anak mo't ama kimarmarites no amok nga ada trabaho ta. Jigab yun yung ay tatang. Ada ija kusina. Apa ka de? Mabalin abuludan mi pailaan. Ay wala, mabalin lata. Anyat imulayo iti daga nga inabangan nyo aya. No sa anak nga agbidot, kamatis kan pitsay kano tatang. Kasta ate bayat, agmula kayo man, tapno adda ila ako yung. Won tatang, Mano ti abang yung ijay ngay. 5,000 per year laang. Ay nawa, nalaka ah. Adda pa'y danum na tatang. Uray summer kat mabalin nga agmula kami. Won gayam, irwaryo tigab yun abulbuludak tagrubwata kon tatang. Agdiretso kalatan iti kusina, kasi katimapan mangala anak ko. Umunakan nga agawid, tagluto ka iti kanan tabakit. Madamdaman to nasapa pa'y mo't. Ay nawa, mabisbisi na kon. Adda pa'y nabati at tinapay. Isupay laang ti anusam, ta isupay mo't ti malpas ko at trabaho. Saan ka di na ibagam ang masapul ang makamulatan? Kumaa, bareng matsambahan tamot ti mayat apresyo. Isungarod at tulungan ka tapno nabibiit ti trabaho. Munti mga ruta tinapay, tay sulatan ti kanag. Ano sampay lang Wanan, mano nga oras laang man. Agmerienda ka pa, ta isupay mo ti malpas ko. Ay nawaw, italaang manan ang nagpakita ka amare. Adumat nga minin pakakumkumikumak itamaray. Anyamot ti pakakumkumikumam ita nga mare. Tinulungak nila kay ko iti trabaho na iti garden. No kasta, adda magaya man garden niya. Adda maray, inabangan mi ti daga ni tatagudo. Aywan, pimanaw ti sigod nga gababang ijay. Nagpamanila ka no maray, adda ti trabaho na ijay. Dakkel samot kan ti urnong na. Sigurado day tan mare, may samot day di anak at tsamba idinapalabas atawan. Sapay la kumaat matsambaan mi matimayat apresyo. Anyat imulayo ay mare. Kamatis kan pitsay maray. Aywan, mayat day ta mare. Nalakati kamatis ita, ngam sigurado nga addan tong huminaan na. Kumusta tinateng amulayo ijay anak ko? Okay lang matanang, kaasi na, saan mo't anapeste? Saan anapiste ngam nay, adda kanumot sumang patabagyaw. Ay nawa, nakangaganyo mo titiday ta? Isumuti ko na ti kaaruba, napig sa kanupay. Ay nawa, abangan numapirdi mo tanti mo ulamin o kastanaan. Kitain nyo ang mga no adda pa'y pamuspusan tapno saan da mapirde. Isaganaan nyo, tainton lunis kanupay mo't asumang patibagyaw. Masapul nga rin akasaritak ni bakit ko nanang. Ay wun pag tinulungan nyo, takasta ti agasawa. Wala nang, isaganahaan mi dayta abagyo. Tapno saan na mapirdi ti mo ulami. Awan pa'y apulos na apit mi ijay gart. Barang ilisyan ti bagyo
Narigat nga agpaiso ti malugay. Awan aramidon bakit? Awan pay, apay ka day. Mapantaman ni Jagarden. Isaganam dyan nagatang amaaramat kuma iti greenhouse. An-ano mo't? Agda ka no ti sumangpet a bagyaw. Masapul nga agsagana ta. Sayang timulatan no maperde. No kasta, nagbalinan abagyo di ibagbagada a low pressure? Wen bakit? Ay nawaw, masapul nga rod nga isaganaan ta ah. Saan amabalin amaperdi amin timula ta? Ngamen, sigurado ang umina ti presyo tinateng. Day tamot lang tinapanunot ko bakit? Agsagana ta nga rodon, tamapantay di garden. Kumusta tembo layo anak ko? Napigsa di bagyaw. Uray kaskasanaw, kat adamot na bati tatang. Napirdi ti duma, ngam saan matkit di nga amin. Ay, nasaya at mo't nga ron. Ano kasta? Tapno saan kayo amalugi? Damanong yutuni ti kaasi. Apay tatang, napirdi ti mula da? Wag, sa painargal ti kalsada iti asideng da. Ay, kaasi damot no kasta tatang. Ay, wan nga ron. Dandan ni agapit ta kuma. Kat inunaan mo't ida ti bagyo. Anya ti plano ni Manong ngay. Yak pa'y ammo. Awan mo't ibagbagana. Nagasat kay lata. Ta adda nabati kadagiti mulayo anak ko. Ay, talaga abagyo ti may sa akalaban dagiti gardinero tatang. Wan nga ron anak ko. Sapay la kumaa, tamatsambaan mi ti met apresyo no agapit kami. Tapabuludan mi damanong to ni tatang. Wan tapno adda pagpuunan da. Barang makabawi damutan. Ay nawaw, mayat tiisa mo ita, Mari Caridad. Naragsakak laang mare. Iti saan nga agbayag kat adamatan ila kumi anateng. Ay wen, nangina tinateng ita, Mare. Wan nga rod mare. Isot mangmangag mi iti radyo. Agapit kay kit din no addan mabalin ang maapit. Inton umay alawas mare. Di kamatis yung ay, Mare. Adda bunga na. Awan pa'y bunga jay kamatis mare. Jay pechay laang ah. Angam sigurado ang makatsamba kayo lat na, Mare, no agapit kayo. Taado tinaperdi ti mula na. Sigurado abasit laang manin ti supply. Bareng amare. Tapno ada maipabulod mi kadamanong Tony. Aywan, may samot damanong Tony nga apektado. Awan pa'y samot na bati ang mula da. Awan kanu nga rod mare. Talaga abang krap. Da kayo laangan tinamnama da, Mare. Sapay la kumaata bindisyonan tinamarso at tinabatbati amulami. Tapno makatulong kami mat. Adumat na naapit taan natang lakay. Amangan kunak no mabalinan ti agsinger. San pa yung mabalin? Bakit? Ay nawaw, apay ngay. Manmanula ang tinabati abunga ti kamatis. Panagkunak at mabalinan. Aguray pa'y. Tamaibos di kamatis. Tapno adda maurnong. Kaano nga rod ti planom? Ibagaktukin ka no kaano. Bagaan nakto, tano agpabagyo ka, agpabagyo akmet. Sumuro tak, taadamat mapangkugatangan. Anya tigatang iti Baguio City aya. Gumatang mat iti baro abado ka. Ay nawaw. Apay abado pa'y laang. Nagado abadom dita. Ay basta, gumatang akmet kadagiti masapsapol ko ah. Amumat ti babae lakay. Sige. Bagaan kan tulad tano kaano. Yanong lakay! Yanong! Sa dino ti ayan mau! Ay nawaw, awang mo sumungbat. Wano, rimuar nga ta. Ni, awan nga agpaiso ti cellphone na. Awagak man. Hello, bakit? Good morning. Ay nawaw, sa dino ti ayan mau! Adak dito Baguio City. Ni, apay nga kasta! Di mo't imbagak kang kangakuyok ta. Ururayag lang ti supplier. Tagsingiraon. Unay kamatan! Nagpabagyo kamatan, asiksi ka lang! Ni madam ti sumungat. Awagan kan tulangan iton madamdama. Bye! Naglokon day di atao. Mayat titulagan mi. Sa ita, pinanawan taki day. Anya lakit di mo day di ayanong. Agtambayak pa'y man dito istoryo, mare. Ne, addan samot parikot mo, Mare. Kasanumo ngamin. Nagpabagyo mo gaya man nila kay ko. Ay nawaw, kunak man no agkuyog kayo nga agpabagyo, tagumatang kay kimasapsapol mo. Kumaa. Nagsaritaan mi nga agkuyog kami nga agsingir.
ngam naglibas mo nga rod mare. Isumo lagayam anasapa anaturog idirabi Plano na gayam ti agpabagyo ita. Ay nawaw, ipagatang mulatan kan kwa na dagiti gatangam kumamare. Dayjay pa'y ti ko na mare. Ibaga na adina amua. Ay una yan tikas na ang klase ti asawa. Malipatan na kamutan no panagsisingiran. Makapaasar mare. Timulong iti trabaho na. Ita pa nagsisingiran. Awanan bibiyang na kanyak. Teksam mare, ibagam agumatang iti abastuyong tapno addamot serbi na nagpabagyo. Naa, ayan nga iti ginatang mo nga abastuta. At daya imbaga agumatangak. Ay nawaw, common sense kumamatan ayanong. Awan ti ginatang ko. Kita mo awan tinsangput ko. Agsaludsud ka pa ilaan. Kat, anya ti inararamid mo nga ijabagyaw. Nagsingirak lang. Nagjamming kami iti kumpare. Hehe. No kasta, ni kumparim ti kadwam a nagsinger. Wan bakit? Iti kasta nga aramidem, kasla ni kumparim ti asawam. Si kakit dimot bakit? Mano ti bayad tinatengta. Siya akong ti mangidulin. Ay nawaw, awan lat amok ditan. Itad mo latan ti bingay ko. Amangan no inton madamdama kat magastos mo amen. Awan ka ti panagtalag mo kanya? Awanan, ni kumparim latan ti asawam. Ag kanya-kanya talangan. Simbang pwedeng ti similya amay mula bakit? Ay nawaw, apay asyak ti pangibagbagam iti dayta. Anya kumapay, agmula tamanen Makaamukang agmula Apay mo't akasta? Makipurdiak latan tapno awan pagsaksakitan tinakam ko. Anya? Makapaupay kamot. Nalipatam ka di ti inaramid mo, idinagsingir ka. Ni bakit mait? Siyak ti asawa, nga maasinot intugot mo. Aging ka di ita? Di ka pa'y naka-move on? Move on tarupam. Aglisi ka makidi. Di ka manaktak, tada pa kitang danak ita. Apaya nanakaw, agmay-maysa ka mo dito'y garden niyo. Sa dino tayo nagkapuan niyo? Iti ayan da uncle mo. Liba ka mo nga awan mo't amakitat. Nakitang dan iti sa balay, nanang. Ay nawaw, apay mo takasta. Amuna nga adda trabaho yu dito'y garden. Nung nakitang dan kiden iti sa balay. Kay ket nan ti makitang dan iti sa balay, ngam ti tumulong kanyak, nanang. Bagbagam ngamin Kasjay ka no, naroon ti kaya na. Agkanya-kanya kami ka no. Ay una yan. Nagkasar kayo pa'y mula nga rod no kasta mula. Isot pangibagaan nyo iti kasta. Ta isotayin ti parikot. San kita siyak, nanang? Ala, bayam. Kasaritak to ti manugang ko, numara na Agsarita tamampay karedad. Maipapanitian niya, tatang. Anya din nadamag ko adi mo kanutultulungan nila kay mo. Pudno day tatang, jak ilibak. Ay nawaw. Apay adi mo tulungan kat asawam dayjay. Asino mati maragsakan at tumulong no kasjay ti asawa, tatang. Nasaysaya at laangan ti makitang dan. Adda ka di inaramid na adi mo nagustuhan. Adua, tatang. Kas kumaitan niya. Idi na tiyambaan mi ti mayat apresyo tinatang. Saan asyak ti kadwa na anapan nagsingir. Naglibas pa'y di Anya? Ni kumpari na ti kadwa na nagpabagyo iti dayjay nga aldaw, tatang. Kasla iso ti asawa na. Iso akas taunay ti surun ko kengkwana. Ay, pauna yun ti kasta. No ada trabaho, amamunak ti asawak. Ngam no pa nagsisingiran. Ay na, awanan, tatang. Makalipatan ti loko nga asawak. Sa dino ti papanam karidad, nasapa ka mabalasang ka. Makitang danak ijay abagatan, nanang. Ay nawaw, saan samot anak kamula nila kay mo, tulungam kumapay Asino mati maayatan at tumulong iti kasya klase ti asawa, nanang. Anya? Saan ka di nga imbaga niya nung tinaramid na kanyak idi, nanang? Nay, awan mo't imbagbaga na kanyak. Anya dayjay aya. Idi na tiyambaan mi ti mayat apresyo. Sa bali at tao ti intugot na ijay bagyo, nanang. Imbagak kenkwa nang agkuyog kami, taadamat gatangag. Ngam naglibas ti loko. Ay, una yun. At damagayam inaramid na akalukwan. Ngam no agsasaw, kasla na dalaos. Adala ko masardinas muli.
An-anuam ti sardinas? Iso ti balon ko di garden. Awan mo ngamin oras ko agluto. Apay nga minakas ti inaramid mo kin ni Mari Caridad. Na, nagistorya kang ka? Siyempre, agayim kami. Di tan pagsaritaan ti may papaniti dahi sa banag. Ay sagbalbaliw ka nga minun. Tapno maragsakan mo ni Mari Caridad kin ka. Nagaduk nga. Itad mo kit din ti sardinas agat gatangag. Sana tila ibagbagam dita. Talaga ang masaktan ni Mari Caridad tamalipatang mo ngamin no kasta pa nagsisingirin. Sapay nadagsan ti trabaho yu ijay garden. Kumusta ti panagmulam? Saan pa yan alpas nanang? Nagado ti mararamid. Ngam di na mo tulungan ni bakit ko. Basol mo maulaang Ay nawaw, basol ko tiyan niya. Isumo lagayam asaan nakaatulungan ni bakit mo. Malipatam kanumo nga minon no panagsisingiran. Imbes nga iso ti itugot mo ta iso ti asawam. Saan tani kumparim kanumo ti kadwam ang nagpasyudad. Ha? Iso akay kayat na ti makitangdan ngam ti tumulong kan ka takastaka. Maawatak ti asawam yanaw. Ay, o na yun ti kastoy. Kasaritam ni bakit mo Di na mga di kaskaso nanang. Ay kat ano sam nga ay aywan anya ngay nga raw gimura. Pag nakmam dayta, tainton sumaruno nga agsingir ka. Ni bakit mo ti itugot mo? Saan kat asabali a tao? Ay, nawaw! Ikam iti importansya ti asawam. No isu ti kadwam iti rigat, isu kumamet ti kadwam iti namay. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay na, naimbaglaangan ta nasalaw ka dito'y dalan marinili. Saanan ang masapul ang mapanak iji balayaw. Adda masapul mo kanyak, Mare? Nakitak ti paluwagan nga impus mo. Ikanak manmet iti islat ko, Mare. Saan basta-basta day di apaluwagan, Mare? Dakkel ti hulog ijay. Amangan no di mo kabailan abayadan, Mare. Ay nawaw, amok met ti agbayad, Mare. Kan maysa, amangan no day ta apaluwagan ti pangrugyan ti dita pagkinaawatan. Alamot tan Mare. Kaasyan nak. Talaga aka sa pulak launay ti kwarta ita, Mare. Di ka madanagan. Ta ikarigatak abayadan, Mare. O sige, ngam saan nga islat number 1 ti itad ko kan ka, Okay laang, Mare. Uray islat number 4 wenno number 5. Okay laang kanyak, Mare. Basta saan alas islat Adaak, Mare. Good morning. Ay nawaw, nakasapsapa kamot nga imay, Mare Mimi. Kumusta, Jerry Liz ko iti palwagan tayo, Mare? Awan pa'y, Mare. Adapay may sa maururay. Ang mga numabalin abak apang paylaang, Mare. Di mo ka di mauray ti release mo, Mare? Saan, Mare? Kasapulak ti kwarta, asap. As soon as possible kuma, Mare. Mana, agtugaw ka pa'y nga rod, taala ti kwartam. Bakapak pa'y laang nga rod, ti kurang na. Ay na, agyaman aklaunay, Mare. At damat laangan kwartak. Angam di mo liplipatan ti hulog mo, Masapul nga on time, tapno marilisan adagos dagiti sumarsarunukan ka. Wun, Mare. Siyak ti makaam mo. Mana, agkapay-kapay nga rod, Mare. Pangururayam kanya.
Nakita ti bluebells ngayon tin mo kin Mimay. Apay day jay tatang. Imutang ni Mimiking ka? Kwarta na day jay. Sweldo na iti paluwagan mi. Aya, Wen, saan ko kumanga ikan iti islat? Tamangan no isunto ti pagapaan mi nga gayong. ngem? Ngam na asya na kenkwana, takasapulan na kano ti kwarta, tatang. Nimbag, ano ang bayad mo day tagay imaw? Ikarigatak ko na naman. Narigat nga tatag pautang ita panawan. Nagatulakid dara sundan no pa nagsisingiran. Ay kat adamatan akin ni Mari Mimi, no dadaulan na ti panagtalag ko kenkwana. Karnit baka. Ilutom, taisot pangaldawan ta, Fabian. Nay, nangalamat iti karnay bakay. Pangalaak kumangay. Isungarod asal salud sudag. Siyempre, ginatang ko. Nangalamat iting gatang mo. Nangina nga ti karnit baka. Awanan ti ado asaludsod. Agluto ka kiding. Amangan mo't no nagtaod day tayo iti kalukwan. Sanak amang mangan iti makan ang nagtaod iti kalukwan ko naktumay. Nagadulakit di nga amumon. Di ka madanagan, tama sigurado kasaan ang nagtaod iti kalukwan ti karne a makitkitam. Siguradum lang. Tanog sakit ti tiyan ko. Amuon. Saan nga road? Apay adagulit ka. Kahit ko ti makasigurado bakit. Amangan no inton madamdam ag sakit ti tiyan ko. Ni Marinili mo, dayjay. Ay nawaw, naranaak pay laeng mat dito'y paradaan. Agin si Silpo naklatan, barang di nak makita. Kunak tupay ka, si kadayta, Mari Mimi. Ha? Tihulog mo iti paluwagan tayo ngay, Mara. Nalipatam sa mutan. Ayunan niya. Apay dayjay, nalipatak mo nga agpayson, Mare. Itad mo nga rudin ita, taag sweldo mo't ni number 6. Awan pag-back up kon, Mare. No, okay lang kan ka. Isin ko iti Gcash mo, Mare. Mabalin mo't nga itad mo ita, Mare. Awan cash unhan ko ita. Ngam ada karga ti Gcash ko, Mare. Isin kunto kang katihulog ko. Kaano nga rod ama isand mo? Amangan no pagurayan na kiti awan ha? Si kaki di mo, Mare. Isin ko mo laang. Awan pagdanagam. Isin ko adagos, apaman ama kaawidak. Siguradwam laang ama isand mo, Mare. Urayak ka. Nay, apa yan anak ko? Kasla na stress ka, mate. Ay, makapa-stress mo dayje ang Mari Mimi, tatang. Nawa, apa ni Mimay? Wen ata di namutin malagip ti hulog na. Anya, Naranaak ijay paradaan idi kalman. Kat na ibaga na nga isend nanto kano iti Gcash. Ang awan mo. tiksam ah. Ado ti text ko ken kuana. Ngam di na pulos replyan, tatang. Ay, syakla ti mauma. Talaga nga ipost ko ti rupa na iti Facebook. Ay. Dahil tati di mo arebay din anak ko. Ang mga no si kapay ti idarom na. Kasano mga men? Kaslawan bibiyang na. Ay, awanan. Siyak tumanan ti mang back up iti hulog na kuma. Maging impake kan samay. Makitkitam lang nga rodan. Agsaludsod ka pay laang. Ay nawa, sa dino ti papanam aya. Agawidak pay man iti lugar dananang kentatang. Apay mo ta di mo yung bagbaga kanyak. No planong ti agbakasyon iti lugar yaw. Uno, anta parikot mo. Awan mo di ah. Kaya't kulaang ti agrelax lakay. Anya, kat no relax ka mo't dito balay. Sabali la tamat no iti sabali a lugar ti pagrelaksan. Makaina na da tao. Sika pay laang ti makaamo iti garden ah. Kano agsubli kaya? Amangan mo't no mabulanan kay jay. Depende ah. Agteksak matlaang kang kano kasanaw. Kano nga ron agbiyahe ka? Inton bigat matlaang. Masapaak tapno sa anak a marabyan. Narigat nga tati marabyan ijay. Naimbag abigat mo, Manong Fabian. Mas tamad kin kamaray. Anyat gagaram. Ni Mari Mimi ko, Manong. Ay nawa, di na imbagakin kaya. Tiyan niya. Di na imbagakin ka nga agbakasyon iti lugar da. Ay, nawaw. Diyak amo ti may papan iti da ita, Manong. Sapay manu ahulugan ti di na nabayadan iti paluwagan mi. Ha? Paluwagan ko nam. Wan, si Mali iti paluwagan mi. Narilisan pa ikit din ah. Ita, di na matin malagip ti agbayad.
Ay, una yun, day dya tao. Sapay di na imbagan o kaanong agawid. Ay, ano saklatan ang urayan manong? Anyangay nga rod. Nagturid asim mali iti paluwagan. Kat amunang awan sweldo na iti binulan. Kasapulak launay tikas ko na ngamin idi manong. Kat siyempre, naasyanak matkan ko na ata kumari ka nga rod. Sige, takasaritak to no agawid, mare. Pasensya ka na. Makitugawak pa'y man, Nana Susan. Nay, sa dinot nagapwam aya. Iti ayan da manong Fabian, Nana. Singirak ko man ni Mari Mimi. Ngam awan kanumot ijay balayda. Ay, wun. Nagbiyahe, idi pa'y may sangal daw. Adda utang na kun kaya. Adda utang na iti paluwagan mi, Nana. Anya, ay, sakit diti ma-stress nga agsingir, Nana. Siyak ngamin tinang back up iti hulog na kuma. Ay, tawagam wano saan i-text mo. Di nak matreplyan, Nana. No kasta nga awaga kat out of coverage area ka no. Ay, day taki, day. Talaga narigat yung pautang ita panawon. Sika pa yun ti ma-stress nga singer. Ay, nakunayo pa'y, Nana. Hello, Mari Mimi. Nasaya at matasinong batam ti awag ko. Anyat masapul mo, Maray. Agsingira kon, Mare. Jay utang mo iti paluwagan tayo. Anyat ko na, Maray. Diyak maawatan ti ibagbagam. Ay nawaw, jay bayad mo iti paluwagan tayo kunak. Ni islat number 9 ti agrilis ita. Mano ahulugan ti saan mo abinayadan. Naimbag kumamata no adda imbatim akwarta sakbay ang nagbakasyon ka. Ay na, pasensya kan, Maray. Talaga atyak maawatan ti ibagbagam. Nakapsot ti signal dito'y, Maray. Oo, amo ka. Rason mo man yung dayta. Ay, maasarak iti kastang ugayam. Siyak pa'y lang matiparigatam. Naglukon. Inidip ng ti cellphone na. Kat di na pa'y imbaga no kaanong agbayan. Ay, talaga ang nalaing agrason. Naimbagmat na nagawid kan, Mimi. Ay, agsasadutak nga rod lakay. Ay nawa, kasubsublim lang. Ngam dramaan nak matadagos. Adan samot tan depression ko lakay. Depression mo't nga ibagbagam. Na-depresak iti kasya pa nagsasao ni Marinele lakay. Ay wan, diya utang mo iti paluwagan niyo. Ay, awanan. Ang mga nudyak makontrol ti bagay kat. Ket, mabagtit ka may. Kasjay mo day jay lakay. No saan ang masigod ti depression kat talaga ang mabagtit ti tao. Kaya po, tila ibagbagam may. Agim di depress ka manditan. Agbayag din ito utang mo. Gumatangak man, Nana. Anyat gatangam. May sabalkot at tinapay no adda. Ay nawaw. Apay akas tamot ti boses mo. Ano ka? Na-depresak nga rod, Nana. Anyat ko nam. Na-depress ka? Wan, kasano mo ngamin ni Marinele. Singer a singer. Saan ang makauray? Ay, kat bayadam nga ati utang mo iti paluwagan niyaw. Ay, awanan, Nana. No saan ang maagapan ti depression ko. Ang mga numabagtita ko na talaga. Nung papasamak dayta, basol ni Marinele. Anya! Nagawid nga ta ni Mari Mimi di tabalayda, Nana. Ay, wun. Adamot. Gimatang iti tinapay iti kalman. Awan ibagbaga na kada kayo? Di ko na kat na-depress ka na ugapukan ka. Anya tintext mo kan kwa na aya. No saan amasigod ti depression ko. Ang mga numabagtita ko na napay kanya. Dahita manan ti rason na. Na-depress ka numanan. Sumati ko na. Rason na lang ang dayta, Nana. Awan karbangan na ang madepres. Isukit din ti madepres. Kit iso ti adat raso na. Ay, kalukwan! Adda ak tagsingirak, Mare. Pangasim, Mare. Ay, nawaw. Anya manen adrama dayta, Ada depression ko, Mare. Singer kan tumo ngamin a singer.
dinadaal mo ti mental health ko. Na, basol ko pa'y ita. Kontrolom ta boses mo, ta nakababain no mangagdagiti ka aruba, may. Ay saan man asyak ti drama ang makas na? Agbayad kakit din iti utang mo. Sika ti makagapo, no apay depresak maray. Ha? Day tamat akanayon ti rason dagiti awanan bain. No saan nga anxiety, ibagada depressed da. Nadadaal ti mental health da. Ay kalukwan. Maawatan na kumaa, mare. Ay kalukwan ti kasta. Da kayo ti adatraso na. Ita, da kayo ti madepres. Ha? Da kami himat ngay nagpautang. Panagkunayo ka de, kat saan kami ang mais-stress iti kastang aramid yo. Awanan, agdinamagan dito lugar tayo ti aramid mo. Mabagti taksan na talaga. Na, sikapay lang ti mapagtik. Ay nawaw. Anya nga ro ti aramidak. Bayadam ti utang mo iti dadya paluwagan tapno malpasan. Pagbalinin nyo matin arason dito depression o resan apod no depress ka. Awan nga ro pagbayad ko lakay. Kan may sa, apay depress kayo. Kat da kayo ti adda atraso na. Awan nga ro din amok nga irason ko. Di ka mabutan, iti kasta aramid mo bakal. San saya ti kasta? Awan rik-rik na inyo, iti imutang kayo. Inton agsingir da, ibagayo depress kayo. Ay naapaw, di yung panunutan na ma-stress mo dagiti nakautangan nyo. Kahit nagbayad ka di mutlag. Saan nga ro tatang? Na-depress kuno day di amimi. Nagpadoktor ka day. Oh, mamati ka mat iti day di ataw. Rason na lang day di depression. Iso pa hilaang mat ti ma-depress. Kat iso tinakautang. Ay nawaw, baliktad. Sus, kasano nga ro din amang kasingir ka no kasta? Singiriklata. Saan ang mabalin nga itarayan na ti utang na iti day di apaluwagan mi tatang? Uy, nangim no mabagtit ngay. Oho, agin-agin lang day di. Kasano akmat ngay? Mais-stress akong iti kasisingirkan ko ana. Imunakit din depress ngam iti siya. Kat iso ti adda utang na. Bayada kon ti utang ko, maray. Nasaya at mata na panunot mo, mare. Danda ni ma-depress akmat kun ka. Pasensya kan, maray. Agbayad ka nga tapno masulbar adagos ti parikot. Di ka agrason depress kayo. Da kayo lang haroden ti tiwid. Da kayo pa'y laang matya da karbangan na depress kuno. Ay una yun. Saanan, maray? Bidot ko day jay. Liklikam nga minin ti anyaman a klase ti utang. Nang runa pa'y kat nalakakagayam depress no pa nagsisingiran. Kumusta ti depression mo nga ibagbagam, Mimay? Awan day jay, nana. Anya, Kunkunakla ang day jay. ay nawaw. Sana nasaya at ti agul-ulbod. Kahit binayada mo ti udim iti paluwagan yaw. Nalpasan, nana. Kasta agbayad ka. Di kay agulbod no pa nagbabayad dun. Saan nasaya at nga ibagayo depress kayaw no agsingiran tinakautangan yaw. Saanan ang maulit, nana? Husto nga minanday ta paluwagan kas kadautang. Saan analaka ti ma-depress? Iswa pa nga asem, tadi mo pagang-angawan day ta depression. Tano ma-depress ka nga agpaiso. Ay awanan Wan, nana. Saanan ang maulit? Ay, nawaw! Sakbay nga aramidam ti may sa abanag, siguraduam akabaalam at takdaran. Iti kasta kat saan kanto ang ma-stress. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak, itibiyat. Mang tadrayaw, kan
panliwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaamo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kaano-ano waya ka, so tulakay, agpaw itak iti kwarta, tapno adi igatang mo iti materyales. Ay no, sigurado ka kadibakay? At akwartam dita? Adamot na urnong asweldo. Saan pa'y akumpleto, ngam tapno marugyan kumamot tin ati balay nga arapaap ta. O sige, agkanvasak nga ro din ton bigat. Agtext ka no kasano, tapno amok no mano ti ipauit ko. Wan bakay, kumusta mat tibus mo dita? Ang mga no istrikto unay. Saan mo't kit dilakay? Naanos ni Madam Kanyak. No may papan iti makan, saan mo't nga imot? Nasayat mat no kasta. Narigat no kurang ti kankanam dita. Ang mga no isupet ti pakalam iti sakit mo. Nasaya ati kasasaad ko dito'y abroad, na naanos ni Madam Lakay. Awan rumbang apagdanagan nyo dita Pilipinas. Tata, adamot na bati akamuti ditoy, no kayat yung nga ikape. Ayun man, mangtid ka man anak kaw. Nagkapunti kamuti yo aya. Ginatang ko ken Elizabeth. Dagaya min bagas ti kamuti amula na. Adda tatang, ayun gayam, nakasarita yung kaditi gayim yaw. Weng, iti kalman laang. Anyat imbaga na ngay, kaano nga grugida? San pa yan alpas ti balay nga aramidin day jalaod. Kaano nga rod amalpas tatang? Makalawas pa'y kunaan na bay. Mauray nga rod Uwinin niya. At least, nalakakasarsarita day day. Kinsigurado ak quality ti trabaho da. No agrugida nga agtrabaho. Umay kayon to diti balay. Tada kayo kininanang tagluto. Amuyo mo, busy ak iti trabaho. Adda mo gayam maipatpatakder abalay dito, itata Ernay. Ay dawaw, italaan nga na muam. Wen tata, asino nga iti makin balay dita? Dasoto, kin Angie. Anya? Ned, api akastamot interaction mo. Awan pa'y makatawon ni Angie ijay abroad, saan ka day? Awan pa'y, manuabulan na lang ijay. Ay nawaw, awan pa'y makatawon na, nga mangipatakderdan iti balay da. Anyat ko lang. Ay kwa, awan tata, adala na lagip ko. Usto no mangipatakderdamot tan iti balay da. Tapno ag level up damot base. Ay wala, kantab no dito agparikot, no kasta matututaw. Abot mo't nga may tibubong ti kalapaw da. Nakabaybayag kamot si Kamayla. Itay pa'y nga urayot ti mantika nga impagatang kukan ka. Nakiistorya akpay nga min kintata Ernay. Madama nga agpapaaramid da Angie ti balay da nanang. Idi pa'y mo't napalabas alawas anang rugi dagiti trabahador da. Apay kaday. Manuabulan ni Angie ijay abroad aya nanang. Ay, jak mo tamo numano, ngam kaslaawan pa'y mo't makatawan na. Dayta nga road nanang. Awan pa'y makatawon na ng mangipatakderda kano iti balay da. Ay nawaw, anya nga'y kumati isyo dita. Nakaskas daaw nanang. Anya, Amangan ko na no addamet ten ti bet ka na ijay abroad kat isut mangmangted iti kwarta nga igatgatang da iti materyales. bet kamot nga'y bagbagam. Bet ka as in kabit nanang. Ay, jak kamukon ka, tila ibagbagam mo. Agpatakder dalaang iti balay da. Ibagam nga addan kabit na ijay abroad. Ay sus, sumanao ka man nga minon. Dakkel ti balay nga ipatpatakder yu, kakairnay. Balay ti anakin manugang ko, Maray. Ay naimbag pa'y dagijay nga agasawa. Nagagidamit ngamin adwa, Maray. Abroad gayam ti solusyon ti parikot da nga agasawa. Wingerod. Manuatawin mo ito na naggargarden da. Ngam kanayon da mabang bankrupt.
Iswa nag-abroad ti manugang kaw, kin nag-apply iti trabaho ti anak kaw. Handa babasit nagbaliwan ti biyagda. Ay dakdakkel ti sweldo ti babaunon iti balasiw taaw, ngam ti sweldo ti babaunon dito'y Pilipinas. Tay tabot lang ti may sama kagabaw. No apay pinili ti manugang ko ti agabroad, ngam tagtrabaho kas babaw na ni syudad. Siyempre, agkasapulan tayo iti kwarta. Masapul nga agbalin tayo a praktikal. Naku nampay, baray. Hello, bakit? Kumusta kayong dita Pilipinas? Nasayat mo't bakit? Kahit mo makita ti balay ta? Wen ko malakay. Kayat ko makita ti bunga ti ado a sakripisyo kan bannog ko dito'y abroad. Mabit lang, tayo pakitakin ka bakit? Maday ta. Makitam ka day? Ay na, nagpintas lakay. Kita ang ti disenyo na. Kasta ti disenyo akayat mo, saan ka day? Wen lakay, kasta nga rod. Mano abulan lang ay, kat malpas daytan, bakit? Ay lakay, ang mga noawanan kwarta nga igatang yu iti materyales. At dapay bakit? Sobrakit ti Diyan duma, pagpuunan mi kanitatang. Anya ti negosyo yung ay. Talipa pa ko ma, bakit? Siga mayat ti kasta negosyo dita, di ipadas yun. Isumot lang ti ko na dagiti karuba. Tapno at da ka no asidag a paggatangan da. At damot kit din itatang ang mga sikaso, bakit? Kapagilan na pa'y mutkit da eh. Kaano nga agawid ni bakit mo soto? Diyak pa mo tatang. Awan mo't na ibagana. At dangamin mangmangid ko sayang guseng. Ay nawaw, anya sayang gusang tatang. Amangan ka na no at kabit ni bakit mo, abroad. Anya? Wala, takaano lang hindi nag-abroad. Ita, adamutin balay kinegosyo yaw. Asino mo't tinakangagan ti dayta tatang? Dagiti marites, dito lugar tayo Amangan ka no at kabit na amang mangtin diti kwarta na. Amok asaan arupat kwarta ni bakit ko tatang? Kano asino man dayta sumanaw? Amangan no apal daytan. Ato ti kasta klase ti tao ita panawon tatang. Apalan da no dagprogreso akalugaran da. Jak magustuhan ti kasjay nga istorya si Kamayla. Ay nawaw, anya man tiket yu asawunan nanang. Ang mga noadda kabit ni Angie ijay abroad kung kunam kanumag. Anyat amu tayo ngay nanang. Ang mga nupod no ti atap ko. Ay pangaasim di ka sumanaw ta ang mga nuday tapay ti pakaibabainam. Pustaan tayo nanang. Addaman kabit na dayjay. Imposible Kaano laang idinagabroad. Ita, addan tinegosyo kan balayda. Di kay mas daaw aya. Ay unay kananak ko. Hay, apal mula dayta. Anya ko mati apalak ijay ngay nanang. Wala, ta nagprogreso ti biyagda. Ay, saan apulaos nanang? Sa anak makarik na iti apal kenkwana. Ay namayla amamu ka. Amuk ti ugalim. Sumanao ka. Taaddaman ti kalugaran tayon ang nagprogreso. Kat di mo kayat ti maartapan. Anyat ko nang bakit? At na nag-message kanyak lakay. Ag dinamag kanumat nandita lugar tayo. Nga dakabit ko dito'y abroad. Di mo lata ni kaskaso bakal. Ammo mimot kit di asan apod no ti bagbagada. No asino mo't dayta sumanao Ni Mayla ka no, kalugaran tayo. Ay nawaw, ni mahilamanan. Isu ka no mo ti bagbagana. Mas daaw ta adda ti balay ken negosyo tayo. Isu nga atapon na nga adda ka no sa balim dita. Talaga mo't dayta babae Urayin na ti panagawit ko. No kasta, agawid kan bakit? Wala kay, agbakasyonak pa'y man. Agsagana dayta babae. Ay na, magagaranak launay na makakita ken ka bakit? Kasla nakitak ni Angie ijay paraangan da itay nanang. At damot nga di tabalayda. Ay nawaw, kaya't kadi asawan dayta ang nagawi don? Nagbakasyon laang. Agsublinto ka no ijay abroad. Aya, Tangiwat mo manan
Di ka sumanaw. Ta mga noan niya pa'y ti aramidin na ka. Kaputang yu dayjay, nanang. Ay na, saan man at tilalawlaw atam. Di mo irurumun ti padam a tao, babaan iti inuulbod nga istoryam kunak tumag. Nay, si gayam day taan jay. Apay ka de. Dakkel nagbaliwam Anya ti kayat mo asawan? Dakkel ti nagbaliwam kunak. Day ta ka din ti alagang kabit ako nada. Kabit mo't asasawam dita. Asino nga raw tinangtad iti kwarta kang ka. Mano abulan mula ang ije abroad ide. Kat nakaipatakder kayo iti balayaw. Adda sugar dadim ije anya. Tapno ibagakin ka. Anos kan gagat lang ti punak. Jackpotay. No di ka mamati, di agabrod ka ma, tapno mapadasam ti agprogreso. Sumanao ka dito nga. Ay talaga nga agbala day di amayla. Ay no, sino tagbal na bakit? Day di amayla Apay manin ni Mayla. Sumanao nga rod, no agsasaupay akit kaslaam mo na amin. Di mo latan ikaskaso bakit? Ay sana mabalin, saan ko akabutang day di babae? Talagang sa mo takas dyan kinatao na. No saan pa ilang agsardeng day di, talaga nga idarungkon, marmarwam day di akalugaran. Ay mabusurak man iti anak yun na naising. Jack kaya tikas di nga ugali na. Sumanao, naimbag kumamot ano pod no ti rumrumor itingiwat na, saan mo't nga rod? No ni Mayla nga anak ko ti dakdaka ba balasan ko. Talaga nga ugali nan ti kasjay. Narigat mat nga rod ang mapagbagaan, tanudad dumakit makaungat pa'y. No siyak ti mapunuan, talaga nga idarum ko day jay nana. Ay wala. May mayat manen no idarum mo. Iti kasta, adda pagnakman na. Talaga nga awan manaknakam mo si Kamayla. DJ paila ang mat nga anji ti kanunungan nyo? Pangaasim man tagbalbaliw ka anak ko. Mano ti tawon mo, ngam kasta payla ang ti ugalyam. Nakababain man ti kasta. No saan apud no? Apay ngamin nga agpaapiktar DJ nga anji ngay. Ikaman iti preno tangiwat mo. Saan anasayat nga istoryam ti may sa abanag, no saan mo't apud now? Agsubli DJ ije abroad, saan ka day? Anya kumangay ti bibiyang mo no agsuble. Makitam day tananang. Agsubli ije abroad ngamin adda sublian na ijay. Ay napakawanam. Ay jakamukan ka. Dayta nga ugalim ti pakaidarom ang tao. Awan mo't ni bakit mauso tao? Napanidya barangay hol tatang. Anya? Nagpatulong kin kapitan. Saan mo't nga minasardengan day nga Mayla. Ulay hindi siya babae. Nauman ni bakit ko makisarsarita kin kwa na. Iso day ta. Idarum nakit din. Dayjay mo't kami na mayla. Narigat ang kasarsarita. Kasta no apal ti aday ti kaunggan ti may sa tao tatang. Kano nga agsublin ni bakit mo iya abroad? Ang mga numataktak no idarom na pailaang dayjay mayla. Saan mo't siguro tatang? Tapno addamot lang pagnakman ni Mayla. Kantap mo sa anin asumanao. Indarom da ka kanumag. Ay nawaw, asino mat tinakadamagan yun nanang? Ni Kagawad Lucas. Asino tinangidarom kanyak? Asino kumapay ngay? Ni Angie nga irurumun mo Anya? Dayta ti ganabam. Sumanaukan to mga main. Ang mga numultaan dak nanang. Numultaan da ka, di agbayad ka. Anya kumapay ngay. Awan kwartak apagbayad ko. Ay katala, ituloy mo pa'y tikas tang arabin mo. Sumanao ka pa'y, agpatangkan ka, aging kay kayat mo. Tamakita man no pagpatinggaan ti kinatangkan mo. Nadamag mo siguro anapanak ije barangay hall iti kalman. Iso nga imay ka dito'y banayan niya. Pangaasim ka din di na kumaidarom. Narigat ka kasarsarita. Kat ti agdarom laangan ti amok a solusyon tapno agsardeng ka. Awan pagbayad ko numultaan nak. Ay nawaw, saan ko naparikot day ka? Kaasyan nak kadi Angie. Apay,
Naasi ka kadi kanyak, idi inis istoryam nga adda kabit ko ijay abroad. Nakonsensya ka kadi? Saan mo? Please. Nakapangid nga kon may lang. Ituloy ko ti agdarom, tapno di mo aramidan iti sabali at tao ti kas iti naramid mo kanya. Ulitak man na, awan ti kabit ko. Amin an naipundarmikin nila kay ko ket nagbanugak nang watang. Anyat imbaga ni Anjikan ka. Agdarumlat ta kanuna nang. Anya nga rod nga ay. Ano sama? Ay nawaw. Nakababain ti maidarum nanang. Ay na anak ko, basol mo matlaang no apay ang naitarom ka. Di kan tumit agpampanunot. Sao kala sao. Nanang. Di nakman drama anak kasta. Pangalak iti pagbayad ko numultaan dakngay. Ay kat parikot mo matanday ta ah. Dayta apal mong tumit tinang runa. Dayta tiganabon ti tao as sumanao. Inton sumaruno. Ikam ngamin iti prino tangiwat mo. Tapno di ka maisagma. Ay nawaw. Agbalin ka anaragsak iti baligi ti padam a tao. Di mo ipalubos nga agari ti apal iti kaunggam. Ngamin, ang mga nuday tanto nga apal ti mangdadaal kan ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Apay akas day kabagis. Ti anya ka bages. Ni amor nga anak mo ah. Ay nawaw. Anya man ti kalukwan nga inaramit ti ka anak kamaya. Naranaak ide sentro ide na minsan. Kat sabali mo tan ababae ti ka-holding hands na. Saan mo tan ani Clara akalugaran tayo? Nay, jak ambo ti maipapan iti day taaba nagkabages. Ay nawaw, anak mo day jay. Ngam di mo amot mapaspasama kiti biyag na. Wen tano da duma ke nalaing day nga agilimod. Nang runa no kalukwan na. Sa bagay ah, imalamot iti amana. Naku nampay. Like father, like son at talaga. Di na amot makuntintaw. Nubagbagaam, nagadaw arason na. Kumusta kayo kin Clara, amor? Ay nawaw, outdated kayo matlaw na inana. Ada na kay baga kanyak, asabali ti babae akaholding hands mo ije sintraw idi na minsan. Pudno ka day. Wala, tanakiwin na swas nga rod ni Clara kanyak nanang. Anyat maramidak nga eh. Iti anya agapaw anakiwin naswas kang ka? Wala, tadinak mawatan. Idi imbagak asa anak pa'y ang makapili kadakwada at alo, tamarigata nakit nga rod. Nakiwin na swas sa dagos kanyak. Di na mo tin inuray ang makapili ah. No kasta, talaw tinubiyam? Wan, Ay nawaw ka. Talaga asaan ang mabalinti kasta? Nang runa pa no ti babae kat disintay. basol na mutla nga. Apay ngamin adina inuray ang makapili ak. Agraraman ka mo. Ha? Kunamlan asino ka agwapaw. Agasim man tatalo a babaem. Anyat ibagam, Victoria? Awan mo't kiti, kailiw ka laang, iso nga inawagan ka. Ada trabaho kita. Sana mabaling agmalmalam agvid-video call ta. Mano ay ati sweldom iti pagtrab-trabahuam.
500 per day. Ngam isupay mo da dyan, ah. 500 mo't lagayam. O di oraysan ka na sumra. Bayadam nga rin titangdan ko kuma. Una, ikan kay ti kwartam. Basta agmalmalam ti video kulta. O sige, kay kumanin na. Saan na ka mabannog mo ka? Sino nga ti kadwam dita? Ninanang ko. Sigay. Kas iti sigod. Ag may saak lang dito'y balay ko. No kayat mo di umay ka, ta dito yan ti mag-istoryaan ta. Sana bale, tekan ka mo ti kwartam. Makita man inton madamdama. Pagpanunutak pa'y. Sino man ang takabid-video kulmaw? Kung naklaki din no nakipurdya ka. Saan mo gayam? Tinubiak na lang. Nobiam kunam. Kasla bakit mo di nakita? 55 na day jayan. Ay, pagpakawan, amor. Nga madakwarta na day dya Victoria nanang. Baknang day dyan niya. Imbis ang makipurdya ka. Saan taday ta makibid-video kulmat yar aramidam? Di kay madanagan. Tauray makivid-video kula kitag malmalam. Ang sweldo aklatta. Ay, nawaw. Kasano ko ba? Alaman? Ikanak ni Victoria ti kwartak nanang. At datangdan ko ang makivid-video kul kin kwa na. Andiya! Adda ka din ni nanang mo, amor? At day ti kusina. Nakaumay ka mo. Anya ti kagaram. Ay kwa, imayak ta umutang ako making ka, amor. Anya? Naibos nga minan ti kwartak. Nuawan kwartam. Ano usam ti makitangdan. Ay nawaw, saan mo't analakakot ti makitangdan? Anya nga rin ti kayat mo ngay. Da ka mo't apagbuludak no maibusanak iti kwarta? Kita mamakitang tangdanak lang. Alamot tan amor. Pautangam kuman to'y kapipintasan anobyam. 500 lang, ti may pabulod ko kang ka. Ay unay kan? Anayam mo't tin asa nga ribu tapno adaganas na. Awan pagdanagam, takas na kunak itayan. Bayadak tumatlaang ken ka, amor. Sino man ang daya babae? Ni Felisa nanang. Di mo ibaga ano biyang laang ang daya. Nubiak mga agpaiso. Di mo't imbaga kada kayo atalo tinubiak ide. Anya? Iso ti may katlo ang nubiak. No saan ko man nakiwin na swas da ja Clara. Kan inuray na anak kapili akpay. Baliktad ka launay mo. Nakirelasyon ka kadakwada. Sa mo ibaga nga agpili ka. Baligtad mo ta sa asawon nyo nana. Mayat kid di ati kas jay. Iso ang marigatan ka nga agpili, takas ta nga maid. Inalang mo. No itinagbautan da Victoria ken Felisa. Talaga amarigata na kagpili. Ngamin, uray bakit ni Victoria? At dami kwarta na. Anya? Ni Felisa mo, napintas nga agpaiso. Siksikan ubing. Ngamawa mo pulos kwarta na ti jaskit dya. Kasanwa nga makapili no kastananang. Dahita ti kapuna no apay amarigata na agpili. Sinayang mo ngamin ni Clara a complete package kuma. Ita, ibagam amarigatan kang agpilay. Gonggunam Agyaman naklaunay, amor. Inlibre nakmanan. Wala ta mo nga isuti kayat mo. Day tagat ti kay kayatuken ka. Nalakakalaang akasarsarita. Siyempre, napatag ka kanyak, Felisa. Astelo si babae, kadwam abot. Ha? Ne, da kayo magamang kal. Nubya mo ka di dayta. Wanang kal, ni Felisa. Ay, naimbangal daw yo, uncle. Ay, kastabal kang ka. Si kagayam tinubya ti kanakak. Wan, uncle. Siyak na rod. Agawid kayo ka di. Wano adapay paparan nyo. Mapan kami pa iti mo lang kal. Muna nga rudan nga agawid. Amangan kunak no marabyan kayo. San amabalin ang marabyanak? Tamasapa man ang titrabaho inton bigat. Babaero di anak mo kabagis. Ay nawaw, ni amor ka di manan ti makagapo nga imay ka dito'y balay kabagays. Wan kabagis. Naranaak manin iday di sentro. Anya? Apay din dyan. Agsasabali mo't ababae ti kadwana. Jakman amo iti kaanakam. Saan ka ngamin ang makapili? Iso a pinagigiddan na. San ama iparbang ti kas di nga aramidan na. Narigat mo nga ron akasarsarita.
Tunggal ada ibaga, kat ibaga na amarigatan nga agpilay, iso a pinagkigiddan na kanaw. Ay, sos! Kalukwan ti kasta kapanunutan na. Marigatan nga agpili mo ta sasawan na. Marigatan nga agpilay, ta saanan a complete package dagiti babae na ita. Isumat lagayam Sinayang na ni Clara a complete package kumakabagis. Hay! Buludak man ti buning mo anggal. Umay ka pa'y mantag sarita ta. May papanitan niya ti pagsaritaan ta anggal. Ti may papan ka dagiti nubya Ay nawa, apay dagiti nubya kanggal. Nagalas akit kitaan adwa ti nubya makaanakan. Sa anak pa'y ngamin na makapili anggal. Marigata na ngagpili. No asino kadakwada ti kapkap na ka. No asino tinapatpatigin ka di iso ti William. Saan mo ta mabali na makiwin na suwasakin Victoria? Baklang da janggal. Sayang ti kwartang itid na makiwin na suwasakin kwa na. Di iso ti William. Ngam saan mo ta mabalin ang makiwin na suwasakin Felisa anggal. No ramidak da ita. Di awanan tinapintas anubyak. Napintas ni Felisa anggal. Ngam awan laeng kwarta na kan adasad sadot na. Jak amukin ka. Agar aramid ka iti parikot mo. Amuda ka dito may papanit itong galmaysa. Saan pa anggal? Saan pa ang mabalin ama amanda ti may papanit itong galmaysa? Nangrunak sa anak pa imot anak kabili. Ay sos! Si kamot laeng tinangaramid iti parikot mo. Nung nagbalin ka aluyal kin Clara, dumayat ko ma. Adda kwarta na dayjay, napintas, nalaing, sekse. Complete package ko ma. Awan day tol. Sika ano kaya't mo manin abayadan ti may sangal daw ko. Di agmalmalum manin ag video call ta. Wanan at dapat kwarta. Sika latang desisyon. Nawan ti pambasulam. Anya nga tano may kalaangan dito'y balay. Mabaling man. Asino na ita? Ni Victoria Samay. Isungag pa iso na lang. Madama ti video call me. I-off mo pa'y manday tatag sarita taman. Madamdaman to na lang. Bisak pa ita. Hello, Victoria. Adda ka kadipay dita? Jak amo, no anya ti adda iti panunot mo, si ka amor. Talaga di ka maawatat. Di na malapdan no sino tayatak nanang. Kabailak tag desisyon iti bukod ko. No siyak ti sika, agpili kad iti maysa. Aging gayta, marigata na agpili nanang. Ay kat basol mo Si kamat tinagdesisyon ang makirelasyon kadakwada. Awan nang ibaon keng ka. Nanang, Naturad ka ang nakirelasyon. Ita, ibagam amarigatan kang agpilay. Kalukwan da ita. Sinayang mo ni Clara complete package kuma. ni nanang mo. Daytan taw, ti pakaisagmakam kunak tumay. Pudno ka di tinadamag ko, amor? Saan lang asyak ti babae itibiyag mo? Ay, ko, Felisa. Ibagam ti pudno kanyak. Adda Victoria itibiyag mo, saan ka di? Adda nga paiso ni Victoria, saan ka seryoso keng kuana? Apay nga rod nagdaton ka kenkwana? Pagkukwarta lang dahi abakit. Tapno adda pag-date ta. Anya? Kan tapno adda maitid ko akwarta keng ka. Ngam saan ko nga yayatan dahi? Apay nga rod amap-mapan ka iti ayan na, alaman? Wan ata napang ko inala ti kwarta keng kuana si kama. Patsin na ka ni Felisa. Pudno ti bagbakaking ka. Kanakam ni Amor, saan ka di? Ha? Ni Amor, arupat kwarta. A feeling guwapo, oray saan man. Ay dawaw. Apay ni abur aya. Pudno ka di tinadamag ko, adwa kami anobya na. Ay kwa de. Hindi bagam ti pudno, ikan kay ti kwartam. Ha? Iba ka akong si Pudno, madam. Iba ka kami nga mo. Pudno, tinaibagayaw. Asaan lang ada kayo tinubya na. At dapat ni Felisa itibiyag na. Anya? Marigaran ka nung aming agpili. Iso pinaggitan na kayo. Naglukon da dya tao. Ala akong ti kwartak, Victoria.
Awanan kay tipain. Ha? Kwarta pa'y lang tisang kay bagam. Na, api akas tamot ang tibagbagam kanyak. Di ko nam ka di kat Jack Mamuan na dafili sa itibiyag mo. Alay, awan amok dita. Di ka man agin iinosente dita. Pudno tibagbagak. Sa bagay, podno man kan saan, awanan bibiyang ko. Tay tapay lang, makiwin na swasakon kan ka, ropat kwarta. Saan kumamot ang astaa? Amo ka! Narigat kan ka ti makiwin na swas kanyak. Ngamin, awan mang tad iti kwarta kan ka, no awan akon. Ha! Naimbag pa'y ni Clint. Ha? Sino akling? Awanan bibiyang mo. Ala, isoblim ti cellphone ngayon tad ko kan ka. Sus, di awanan aramatag. Ay parikot mo matdaytan ah. Nalaad a babaero. Ala, modtoyan dayta cellphone. Pangaasem, tagbalbaliw kan. Agpili ka iti may salaeng. Saan anasaya at apagigiddanom dagiti babaem. Ang mga nuday tantupay ti pakaalaam iti sakit mo. Awan kami ken Victoria nanang. No kasta, nakapili ka nga rudan. Ni Felisa latan ti kalaysak nanang. Uray sadot kun awan kwarta na. O kailangan kanyak. Di bali ata na pintas mo. Di mo amut agpili nga meg. Ni Clara anobyam idi ti complete package kuma. Ngam anyat inaramid mo. Ninayunam kideng. Ikalay sa ako ni Felisa nanang. Sigurado akong kankwana. Apay, anya ti bagam, amor? Felisa, ikasarkan. Ay nawaw, agtagtagainap kan samet. Saan? Talaga kayat ka nga ikalay sa... Pasensya kan, ngamjak kayat ti makiasawa ken ka, amor. Apay mo... Inaklon kon ti baknang agdatdaton kanya. Anya? Baknang dayjay, amor. Awan laban mo ken kuana no bilang laeng. Anya nga'y kaanakan. Nakapili ka din. Tapno isa ganaan to tilong table. Anggal, awanan tilong table ang mapasamak. Ha? Ay no, apay nga. Kasano ko mga agpili kat didak mo tun kaya tanggal. Anya? Ni Victoria, nakiwin na suwasan kanyak anggal. Ni mo ti Felisa, inaklon na kano jabak nang agdatdaton kay kuana. Ay, awan mom! Bunggam gayam ti kasarda Clara ken ti nobyo na. Mamuk Naimbag pa'y day di alalaki. Madlaw a disinte. Ay no, ikumpara anak man nanang. Wala tapod nung mait. Awan laban mo itinaasawa ni Clara nga ex mo. Amok dayta nanang. Saanan ang masapol nga iparupa yung? Nagasat da iti tunggal may siya. Kat si ka ngay mait. Awang mo sirbi dagiti babae nga inayon mo ken Clara anobyam iday. Heartbroken lang arudin da tao. Kastapay lang mo ti bagayo nanang. Agpanunot nga main anaimbag. Sakbay ang makirelasyon. Siguraduam akap-kap na kam di tao. Makirelasyon iti may salaeng. Saan kat asag dudwa, wano sagtatalaw. Tanay, narigat ti makarma. Ay, nawaw! Sakbay ang makirelasyon ka, siguraduam nga iti tao akap-kap na kam. Kang runaan iti amin, makirelasyon iti may salaeng. Iti kasta kat awan to ti pagparikutam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.